Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu. Ajir dingklui pen ketharliji pu kachingkrin, pini Arkoi achiklo niphai 20 arni, adap apor pen kadokave KAAC officials, District Magistrate, Police personnel, CRPF battalion pen danglok, penang an press media ahin ahin department atum chetongdunsi, hadak ketharli asai along cherapdun. Laso Irrigation Department alongle kaparlo kadokave chiri 350 do. Ladak pangrumpet pen 600 adon do pusi chinipon, lapen bang 200 aphai do pusi Land and Revenue Department ahin pen nangpachinidun. Lasi ladak kecheng pensi notice sitame pi-et ajoine, aron re pen kedo atum sitame dak pen cheterek paphrang-et asonsi thekponlong, lapen pini ketharli asai ta ingsamjin pen tharli asai ta klemponlo pusi nangpachinidun. Lasonsi non laso kadokave adim sitame aron re pen kedo adim anke non kevangjilang ahut an sitame tharle ponlapji pusi cheroktok arat lapen officials atum nangpachinidun. Bureau Report, KAT News. অসম চৰকাৰ লগতে কাৰ্বি আংলং autonomous council ফালৰ পৰা যিটো আদেশ দিছিলে যে য'ত ইৰিগেশ্যন আমাৰ বকলীয়া ঘাটত ইৰিগেশ্যন মাটি যিসকলে বসবাস কৰি আছে আৰু যিসকলে ইয়াত বেদখল হিচাপে তেওঁলোকে বসবাস কৰি আছে, যাতে এই চৰকাৰৰ মাটি অতি শীঘ্ৰে ইয়াত উচ্ছেদ হ'ব বুলি তেওঁলোককো জাননী এটা দিয়া হৈছে, নটিচ দিয়া হৈছে। এই নটিচ মতে চৰকাৰে আকৌ সিদ্ধান্ত লৈছে যে বিহুৰ পিছতে এইখিনি উচ্ছেদ অভিযানটো আৰম্ভ কৰিব বুলি কৈছে। গতিকে আজিৰ পৰা উচ্ছেদ আৰম্ভ কৰিছে আৰু ইতিমধ্যে প্ৰায় 100%-এ ক'ব পাৰিম, 99% ইতিমধ্যে উচ্ছেদ শান্তিৰে এইখিনি কৰা হৈ গ'ল। এইখিনি আছে আৰু আমি শান্তিৰে এইখিনি আমাৰ, কি ক'ব, উচ্ছেদ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে আৰু সকলো ৰাইজে সহযোগ কৰিছে যে ইয়াৰ কোনো জাতি, কোনো ধৰ্ম, কোনো হেৰি কথা নাই। যিটো, আপোনাৰ কি ক'ব, যিসকলে বেদখলকাৰী হিচাপে এইখিনি বসবাস কৰিছে, গতিকে সকলোৱে যিসকলে বসবাস কৰিছে, সেই বসবাস কৰা লোকসকলেও তেওঁলোকে প্ৰায় 2-3 দিনমান আগতে গোটেইখিনি তেওঁলোকে সেইখিনি বস্তুবিলাক ইয়াৰ পৰা নিজৰ নিজৰ ঘৰত লৈ গৈছে, প্ৰায় খালী হৈ গৈছে। খালী হৈ যোৱাকেইটা আজি উচ্ছেদ কৰা হৈছে। এইখিনি আছে আৰু হ'ব, এইটো হৈ যাব, কাৰণ তেওঁলোকে কিছু সময় বিচাৰিছে, গতিকে আমি 2-3 দিন আমি সময় তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আৰু আমাৰ মাননীয় CM ছাৰৰ লগতে আমি আলোচনা কৰি আৰু দ্বিতীয় কেতিয়া এই পদক্ষেপ ল'ব, সেইখিনি পৰৱৰ্তী সময়ত আপোনালোকে গম পাব। Schedule of the Indian Constitution, এইটো ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনে লিখা আছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং Autonomous Council Land and Revenue Regulation Act, এইটো ছিক্স শ্বেডিউল পৰা আহিছে। আৰু ছিক্স শ্বেডিউল পৰা আহিছে বুলি ক'লে এইটো কনষ্টিটিউশ্যন পৰা আহিছে। আৰু যদি আমি কাৰ্বি আংলং Autonomous Council Land Rules যদি ফ'ল' নকৰোঁ, সেইটো আমি ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনৰ এগেইনষ্ট গৈ আছোঁ। সেইটো আমি যদি নিজক ভাৰতৰ, কি কয়, চিটিজেন বুলি নিজক ভাবোঁ, তেন্তে আমি কাৰ্বি আংলং Autonomous Council Land Rules of Bureau Report, KAT News. আছে। তো আজি এইটো ছাকচেছ বুলি নহয়, যোনটো আমাৰ দাবীদাৰ বা কাৰ্বি আংলং যিটো অলপ আগত আমাৰ ব্ৰাদাৰ্ছে কৈছে যে in six schedule area যিটো লেণ্ড ৰাইটছ, যিটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কৰিছে আমাৰ six schedule. Langkhang Forest Sub Beat angkang along arlong kelok kephur kaparuhum. Langkhang Forest Sub Beat angkang arlo arlong kelok kephur kaparuhum. La-an arlong kelok kephur kaparuhum anta forest asaikhi atum kethekdun longledet kachininedet chekrongdet. Arlong kelok kephur kaparuhum aphuthak pherangke atum pen ahok alam kachiniji aphan Langkhang Forest Sub Beat asai hem along pale damlo. Bonta beat officers aphan chetongdamdedet. Eco sensitive zone arlo along arlong kelok phurlong ma, mate phurlongle. Langkhang Forest Sub Beat angkang arlo along long ko-an mining do, laso arlong kelok kephur kaparuhum along forest asaikhi atum kacherapdun doma ave. Arlong kelok kepanghang aphan chemical kechor ahut raikom asaikhi lapen forest asaikhi atum aphan pachini ma pachinine. Lapen komat atumsi laso arlong kelok kephur, lahai alamthe aphuthak klardak pen nangpaklang ponpo. Sarihajan Magic Driver Association do-an atum pen chingrumsi Sarihajan Tiniali waiting shed along kapangthir asai kedengpon. Non akai pirthe monit atum keter ke-er, kechebung pen kedo pute, keso ke-un-e bemar kelong pen chenglok, penang akesung doponkok titi. Sitame lahai pen kachepajokji pulote kapangthir abangsi keme pu pen Sarihajan Magic Driver Association atum do-an chingrumsi Sarihajan Tiniali waiting shed along kapangthir asai kedengpon. Lasonsi Sarihajan Tiniali waiting shed along Diphu, Dimapur, Golaghat, Chokihola, Deithor, Dalamara pen chenglok kedam kevang atum gari mate bus, magic kachonghong atum Sarihajan waiting shed keter ke-er kechebung ason dokok pen ajok gari kachonghong atum penang an abangphu bangphi atum ke waiting shed dokok ta do abang amatsi aver asonsi thekponlong. Bonta Sarihajan Magic Driver Association atum pen chingki chingvai pedosi Sarihajan Tiniali waiting shed along kapangthir asai kedengpon pedolo. Laso ahut kachepatirpipon lake Sarihajan Magic Driver Association ameiphu Joysing Rongpi, kongchunbang Bhanu Chetri, Dhin Rimbang, Bidya Sing Rongphar, Ronjit Ingti atum japonlinsi kapangthir asai dengpon. Lapen Sarihajan Tiniali along kedo waiting shed Diphu Road penang ajak ding dolo, kangni adim ta heno-et theklongsi Magic and Eco lapen bus kevek lapen auto kevek atum pen sitame kasemarponthu pemeji aphan KAAC kachari atum aphan tame kachoningri pedopon. Lapen laso kapangthir asai keklempon along bus, magic, auto kevek atum methang methang atangka chirungsi puthot kepemeponji aphan klemlo. Athe non barla nanglelote arve kejang ahut monit atum gari motor kachonghong kangni adim avedetji pu matha pen non repairing ponlo pusi pherangke athengno ningjepon. Si Karbi Anglong arat, non nangkelang bom Karbi Anglong arat aphan tame akero pipar peklo, apa don thu, media mate pherangke abitung namane kechepha ateng, apor ateng pen, apor nangchipi pen, chetong thek pa akero pipar peklo. Neli lalai the thini vet kaningje ninghang. Ladak jo, Sarihajan mate Hanjanglangso la rong thom tovar kechetok mate Diphu Tiniali along. La waiting shed mate gari motor kachonghong ahem. Mane hingno laplo adiding. Tus tus kaheno lo do thai pinlo ini pu adim si rai kham cholo. Kam pipinlo. Mane do par avedet bang mi mane ako lapu-an la yo lasi. Nelitum sorkar mane choningri bomlo alangtum repairing aphan nangmathaji bon pu chonghong bomlo bon name alangtum nangpangkre so si dokoklo. Lasi non abang nelitum methang jongjong pen. Mane ako, tinta department, KB, KABA, Karbi Anglong Bus Association, lapen Magic Association, lapen Auto Association nelitum mane kosonlo, tinta department pen nelitum pu chirung chedek methang arnivang din hajira cheklem chot pen, methang pocket pen chirung chedek si nelitum pu ako repairing akam mate kepamat asai dengponlo, lasi non labangso akam kechun ayo, lasi. Kitang lo dok ano nang kitang la kadokave methang si thurpak nelitum si cheklem prolo. Lalo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.